Svandís Guðmundsdóttir er 5 barna móðir og býr á Selfossi. Hún er frumkvöðull á sviði handunnis brjóstsykurs sem er án allra aukaefna. Hún ætlar að sýna okkur hvernig hún fer af því að búa brjóstsykurinn til. The great big greedy nincompoop. Augustus Gloop, so big and vile, so greedy, foul and infantile. Come on, we cry, the time is right, the sentient shooting up the pipe. But don't dear children be alarmed. Augustus Gloop will not be harmed. Augustus Gloop will not be harmed. Svandís, nú ert þú 5 barna móðir og býrð á Selfossi. Þér dettur allt inn í hug að fara í brjóstsykurskerð. Hvað kemur til? Ég sá svona námskeið auglýst það að halda námskeið. Ég fór í það að vera bara með námskeið og svo ákvað ég það að mér langaði til að búa til eitthvað meira. Því ég sá þetta gert í Tívolín í Kaupmannahöfn, svona bara hver sem getur komið og hort á og þá ákvað ég svona að gera eitthvað meira úr þessu heldur en bara námskeið. Og líka það að það er engin annar á Íslandi að gera þennan brjóstsykur. Hvað er svona sérstök við brjóstsykurinn sem þú ert að gera? Hann er ég gera hann eins náttúrulega og hægt er. Hann er úr svona ávaxta og grænmetislitum og bragðefnum, rauðiliturinn til dæmis rauðrófum, svarti grænmetiskól og það er engin svona aukaefni, engin rótatarefni eða þurrkunarefni, bindiefni, þrávarnarefni, bragðaukefni, allt sem er í sælgæti og það er ekkert í brjóstsykurinn mínum. Hann er á bragði eins og hann var í gamla daga. Það er engin svona aukaefni sett í. Þegar ég leitið inn á heimasíðuna hér, þá tók ég nú eftir því að nöfnin á brjóstsykurunum hjá þér, þau eru nú kannski ekki eins og maður á að venjast. Svona allavega á sælgæti. Nei, einmitt. Það er til dæmis Katla, sem er svona lakkrísbrjóstsykur með chili og kæjunupipar. Hann er svona rauður og svartur eins og maður býst við svona þegar Katla gís, hvernig hún verður Og svo það Eyjafjallajökull og það er Laki og það er Eldhraun. Svo er ég að þróa svona áfram að búa til brjóstsykur með söl. Hann heitir Fjörulalli. Og það er svona, ég að reyna að hafa þetta svona íslensk nöfn. Og svona sérstakt. Og þetta auðvitað búið að vera heilmikið þróun að búa til þessa brjóstsyka. Að bara að finna hvað maður þarf mikið í þetta og svona og búið að vera svolítið skrautlegt stundum þegar maður að prófa eitthvað nýtt. Hvernig til tekst. Tekur langan tíma að búa til svona brjóstsykur? Nei, það er bara þetta hver lögun tekur svona 1,5 tíma. Og ég fæ út úr því 5 kíló brjóstsykur. Þetta er náttúrulega allt handgert, nema ég meina litla vél, svona klippivél sem bróðir minn hannaði og smíðaði. Ég var búin að vera að leita lengi að vél á netinu, ég fann enga þannig að við sáum bara þessa vél á YouTube og skoðaðum bara myndbandi vel og hann bara fór og smíðaði þessa vél fyrir mig. Eftir þessi YouTube að sýna hvernig brjóstsykur var gerður á YouTube. Já, máttur YouTube mikill. Já, þannig að hann bara smíðaði hana og hannaði hana og hann gerir allt svona fyrir mig. Hvernig til dæmis fáið þið rendur og annað í brjóstsyk? Það er bara, hvað ég að segja, maður gerir þetta bara svona eins og Bismarckinn, hann er rauður og hvítur. Maður gerir bara svona stóran hvítan, svo setur maður rauðan í svona rendur og tegir þetta til og snýrð og þá fær þetta bara allt svona. Þá kemur þetta bara.
Þannig að þetta er svo sem ekki flókið. Nei, alls ekki. En hvað segirðu fyrir þið svona í framtíðinni með brjóstsykursgerðina? Það er náttúrulega að opna svona, að hafa vinnustofu og verslun. Það er svona draumurinn hjá mér. Það sem gestur á gangandi og hópar geta komið og bara hort á mig búið til brjóstsykurinn og fengið að smakka heitum mólum og fengið svo að versla og þetta er svona draumurinn hjá mér sem rætist vonandi. Alveg örugglega. En þú hefur verið líka með námskeið sem að þú hefur verið að halda. Já. Hvernig er það? Getur fólk verið að kíkja til þín og sjá þig búið þetta til eða? Nei, það þarf að panta sko. Ég er mikið í óvissuferðum. Þetta er svona klukkutími og korter, svona þessi stuttu námskeið eða bara svona þetta ég sýni brjóstsykurinn eða hvernig hann er gerður og svo fær hver og einn að búa sér til sína móla. Ég er búin að vera mikið með bekkjarkvöld. Þá kem ég bara í skólastofuna og krakkarnir fá að fylgjast með og búið til stóran sleikjó og það er alltaf alveg svakalega gaman. Þeim finnst þetta vantarlega mjög spennandi? Já, mjög. Alveg. Þetta er voða gaman líka. Þau spyrja svo mikið og ég er að segja frá sögu brjóstsykursins og þau fylgjast vel með og þetta er voða gaman að sýna þeim þetta. Spá þau þá eitthvað í efnunum í brjóstsykurinn? Þau hafa ekki gert það fyrir þarna sko. Þau fóru að hugsa sko hvað er í brjóstsykur, hvað er í sælgæti og ég er svona að segja frá litarefnunum og svona og það er mikið verið að hugsa þetta. Finnst þið það að vera vitundarvakning hjá krökkunum eftir að þau eru búin að hitta þig? Já, mér finnst það. Þau sjá hvernig þetta er og úr hverju þetta er og sérstaklega litarefnin. Það var mjög mikið af börnum sem hafa hort á þátt sem var í sjónvarpinu litarefni í matvælum og þar kom ýmislegt fram. Til dæmis eins og rauði liturinn sem er notaði mest allt sælgæti og svona í matvöru sem er náttúrulegur á vísu en hann er sko búinn til úr kaktusalúsum og eftir þennan þátt þá voru krakkarnir mikið að spyrja mig hvort ég væri að nota kaktusalís í brjóstsykur. Það var gaman og ég nota það ekki. Although of course we must admit he will be altered quite a bit. Slowly wheels go round and round, And cogs begin to grind and pound. We'll boil it for a minute more until we're absolutely sure that out he comes by God by grace. a miracle has taken place. A miracle has taken place. This really poop, this mouse is